kei a. Tuni i thulu pen bang hiam cih leh sanggam RC te credit piak ding maw. Ina RC pawlpi pen bangzah ta ei Christian a dangte khempeuh, Protestant khempeuhte dingin a bangzah ta, hizah ta na hong sepsak uh hiam? Bangzah ta hong hanciamsak in a bang hangin a credit pia ngei lo hiam? Bang hangin a amau kiangah lungdam ung ci ngei lo hiam cih khat tuni a kikum nuam hi hang. Hi na, Topa na, na khempeuh leitung pian ma pekin a leitungah ama mite pen hong it mahmah in a, hong it mahmah hangin a zong a tapa Jesu hong pia in a eite hong gumkhia dingin a hong piak cih pen bel mi khempeuh in a theih hi na. Tulaitakin zong pawlpi tampi takte i muh tak ciangin a, zani a Facebook tungah ka kikuppih, ka lawm ka gualte tawh ka kikuppih mah banga maw taw, mi khempeuh a vom a kang, a sang a tom cih hi lo in a, pawlpi khempeuh ah zong pen Pasian mah a kimu nuam. Ci mai ni, vantung gam mah a kitung nuam. Hi na, nung a ka cih mah bangin a, vantung gam tung nuam veve, vantung gam ah i vekpi a tung nuam veve i ciangin a, bang hangin a ki-support lo hiam, khat le khat appreciation pia lo hiam? Maw taw. Bang hangin a appreciation pia lo, bang hanga tua banga kiko cih khong, kizahko cih khong bang hanga hi hiam cih khat ahi ve kei a pen. Bang cih leh i ngimna pen vantung gam hi ven. Tun ngaihsun ve, Pasian nasem i cihte zong pen a hun nei lopi ci mai ni na, a hun hong om lo cih hi lo, hi tuan lo in a, Pasian a ding mah kisem maw. Hi na, mi khempeuhte gupna ngah theih nadinga, meh Topa na vantung gam a pai toh ma, mate mi khempeuhte na, Topa um khempeuh, Jesu um khempeuhte na gupkhiatna ngah a, mate vantung gamah ei khempeuh i om theih nading cih pen i Topa Jesu Pasian i vaihawmna hi na. Tua mah banga zong pawlpi tampi takah zong tuni na, na tampi tak kisem. Mate, a share nuamten zong share sak inla, tuni pen i gen ding zong thupi mahmah. Bang cih leh sanggam RC pawlpite pen kei bang pen pawlpi tangthu khawng i sim tak cianga pen sanggam RC te pen ka zahtakna pen khang semsem ahi ve. Mate taw. Tua banga bangmah thei kei leng bel ei ahi kisa e. Sia gen ni ci leng ahi mahmah kisa ciat in a. Thei kei leng, i pawlpi ciatte khawng pen ei i phuat tawm khawng ahi kei leh ei i hih tawm khawng tawh pawlpi hi zahtak hang, tuna ci mai ni na, Kawlgam bangah AG pawlpi pen hi zahtak hang cih pen a thei lo ten pen ei le ei a hih banga khang kisa e. A foundation khawng a kua i pat cih khawng, a kuan koi banga foundation hong patsak hiam cih khawng i theih kul. Tak cianga Tuiphum pawlpi hi le zong ei na sia kisa lua. Na sia kisa lua. Ina, a ci kei, kha, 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 kha ci kei. Tak cianga tua piangthakte zong kha, kha, kha ci kei, tawn dian kei. Ahi hang ina, khat veivei tak cianga, mate, i ciapteh loh le i theih loh pen thu tam mahmah. Tua manin tuni na, Kawlten bang ci hiam cih leh, ကိုယ်စီးတဲ့မြင်းကို အထီးအမ မသိဘဲနဲ့ မစီးနဲ့ ci ve maw. I sakol tuan pen a nu le pa cih pen thei lo pian, na tuan le pen, mate, na sakol ahi lo khat hong piang le pen nang buai ding na. Tua manin sakol tuang cih khawng tak cianga, tuna biakna khawngah om i cih khawng pen i theih kul le i foundation pen bang hiam cih pen i tel kul mahmah. Tuna kong gen nop pa bang hiam cih leh, nung ina Evan Sumpi i paupaute maw, ama i gengente pen bel, ya, sanggampa John Thang Tawng in ang dawng ahi ve. Sanggampa John Thang Tawng in a May kha 26 ama Facebook ah a suan maw, tua pen net kik nuam le sanggampa John Thang Tawng maw, ina May kha 26 ni ang dawng ahi ve. Aman bang ci hiam cih leh a mawk ciakciak sang, Zam Sian Sum, ya, minpi bang thei zaw kei, bang thei lo kai ve maw. Evan Sumpi ci-in a, RC pawlpi a gensia a lang pangpang ding peuhmah in hih pawlpi hun gelna pualamah a omte bek in hong galbawl ding hi ci. Hi na, khat veivei tak cianga hih RC pawlpi cih pen en thei lo e maw, bang hia cia. Tun Sunday ni khawng ei kikhop pai ngeingai ina en thei kei leng in, i siate bawl, i siate i hong pat khawng sa e maw. Ci mai ni na, tuna hih ang gen suk e kai ve, aman bang ci hiam cih leh, tua hi kei leh a nu gil sunga om nungak kitomtom na bang lel ding hi ci maw, ya, John Thang Tawng in ang dawng ina tua zong tawm i sim phot ding ina, ya, thupi mahmah. Bang hiam cih leh, RC pawlpi cih pen i theihsa mah banga, mate, RC pawlpi ten pen Ko pen Jesu pat hi, nungzui teng pat hi ci maw. Tua zong amau ci ahih ciang en zong tua banga argument i hih theih om lo e. Amau ci ahih ciang a, amau a ci hi lelem maw. Tua pen kei bang nial sawm lo. Amau ci ahih ciang a amau ci hi ven tua. Mihing ten pen rights kinei e. Ina, nungzui ten zong bawl ahih cih leh zong, tua zong en zong argument thei lo, amau zong documentation tawh, amau laibu tawh, a tih ciang amau bang ciang nei mawk ahih ciang a en zong tat nai lo e maw tua pen. Nei, a cih maw leh nei ci ding, ei up kei leh um lo ding hi lel e, tua amau cih leh cih lo, Apocrypha cihte pawl zong amau, hih pen siangtho pen hi a cih leh zong, en zong siangtho kei i cih theih nading thu om lo e. Maw, a thu ah. Tua ahih ciang a, ahi hangin ah, tuni a i theih ding pen bang hiam cih leh, amau a cihte pen a man tampi tak om ahi ve. A man, a tamzaw pen man ahi ve maw. Ci mai ni na tun hi tangah Evan Sumpi a dawnna bangah, ia, sanggampa Thang Tawng amah pen RC te hi na, amah sia hiam, bang hiam thei lo, upa hiam bang hiam bel ken thei lo. Mate tuni zong share sak nuam nuam ua le share, hong share sak ziahziah vo maw, thupi mahmah. Tuni a RC sanggam, RC te bangin share sak leu cin ka lungdam mahmah ding, bang cih leh RC sanggam RC te ngiat pen tuni a appreciation le credit pe nuam ngiat e maw. Hi na, dena cih mah bangah, RC pawlpi pen, hih the disciples, Jesu i nungzuiten hong pan hi a cih leh zong amau ci ahih ciang a en i nial theihna om lo. Amau zong documentation tawh a vekpi a ci mawk ahih ciang a maw. Tua ahih manin ah hiah, hi takah tampi tak pen amau hong bawlkhiat om ve. Tuna, hi takah John Thang Tawng in a bang gen hiam cih leh maw, hoih tak na ngai vo. Hih pen thupi mahmah. A man bang hiam cih amau RC te ciang amau cih pen amau pawlpi sungah piang ahih ciang en i nial theihna om lo e tua pen. Ahih ciang a, hi takah bang ci hiam cih leh, calendar sungah a om na hi hiam ci, calendar sungah om na hiam ci tak ciang a, calendar pen nang zang na hiam hong ci e ve tuni na maw. Ia, John Thang Tawng in ah, calendar pen RC pawlpi in Christian te zat dingin, Pope Gregory giatna pa in 1582 kumin tu laitakin i zat calendar pen hong bawlsak hi ci. Hong bawlsak hi ci a lungdam ding. Halleluiah cih ding hi ve. Maw tua pen nialnial ding hi lo. Amah hong bawlsak. RC pawlpi teng bawlsak. Tua hi na, tak ciangin a bangci lai ding tun. Tua zong ei khempeuh in zang maw. Christian khempeuh a kici khempeuh le, ei Protestant a ci khempeuh in tua RC pawlpi teng bawlsak tuak, Pope Gregory giatna pa hong bawlsak 1582 a hong bawlsak pen tua zang i ciang a lungdam ei ci a appreciate i piak ding hi lel e maw. Tua tak ciang a bang, tua zang maw, Christian khempeuh zang tua pen i vekpi a i zat. Ok. A nihna bang ci hiam cih leh lungdam bawl pawi Christmas ci. Lungdam pawi Christmas cih pen bel, ia, RC pawlpi ten hong bawlsak ahi ve. Maw, ia bang ci hiam cih leh Christmas pawi pen Topa Jesu suahna pawi hi ci-in a Pope Liberius in December kha 25 nisimin bawl dingin AD 353 kumin hong bawlkhia hi ci ve. Christmas hong bawlsak hi ve. Tua pen i lungdam ding e. Amen ci a, tuna siang gen ci a amau hong bawlsak hi na. Ei bang, amau sang bang ei lungdam zaw lai e maw. Amau sang bang lungdam zaw lai. Ci mai ni na, sanggam RC te bang bel zan hak kei, zan hak kei ci veng aw. Mete, 24 zan khawng zan hak kei hi ci veng aw, sanggam RC te bang kei bang mu lo e maw. Amau zan hak khawng ken mu lo. Ina, tuna ei a dangte bang AG te khawng bang ka laisai, 24 ni bang ka laisai, nasia lua, bang ci ni, Topa Jesu suak ding ci a um lua kisa, halleluiah ci a kidiang phengphang kam tuam pau kei a, zan thapai a kingak ahi ve. Ai na. Hi na tua pen bangmah i gen nading thu om lo e. Pawlpi dang khempeuh in tua 25 ni pen nuamsa mahmah i ve. Hi na tak ciangin a, a thupi pen bang gen hiam cih leh Nipi ni Sunday, Topa ni ci-in ah i kikhawm ngei hiam ci, kua teng kikhawm. Nipi ni Sunday ni pen bel kua teng kikhawm i hiam ci. I kikhop leh kikhawm ci lel ding e, RC teng pat hi ven. I cihnopna bang hiam cih leh hih khangthang tu khawng pen tu laitakin ah ci mai ni na piangthakte ci mai, a kua tampi piangthak ci mai, kua kua na i khang tangthu le i pawlpi tangthu thei lo i ciang a mete khat le khat pen i kigensiat ahi zongin ah i kikohkohna pen tua hi. Ahi ciang a tun hih Nipi ni Sunday ni cih pen, ia bang ci hiam cih leh Nipi ni pen, ia kei ci hi lo, ei maw hih pen kei ci hi lo. Hiah sanggampa RC pawlpi mi John Thang Tawng in ah May kha 26 a Facebook ah at maw. Hi na hih ta bang ci hiam cih leh Nipi ni pen Topa Jesu in sihna zo in hong hing kik ni, thawhkik ni pawi hi ci-in ah Pope Saint Sylvester khatna in AD 321 kumin Sunday nipi i ni dingin hong bawlsak ahi hi ci ai ve tua pen. Tua ciangah hi kei i cihna om lo e. Tua ciangah tun RC pawlpite tawh i kilamdangna bang teng hi ta ia le, calendar zang, tak ciangah bang Christmas bawl, tak ciangah nipi ni zang khawm. Bang ei a i kilamdangna maw? Hinah nipi ni pen AD 320 kuminah Sunday ni, nipi ni. Tun pawlkhat ten ci ve. A ko hi kei e, ko Lai Siangtho sung pana ka muh man ua ei kei le Lai Siangtho sunga a hoih peuhpeuh, Martin Luther le John Calvin inah RC pawlpi pan paikhiat tak ciangah i muh khiatkhiat hi cia pawlkhat ten bel amau muh tawm dana amau le amau credit kipia nuam e. A hiangah credit piak thei om lo ve tua pen. Maw, John Calvin le Martin Luther te i hong pat hi lo ven. No koi banga, koi banga no Calvin le Martin Luther pen no koi banga credit pia thei ding. Tua ciangah nipi ni pen RC pawlpi in ko kong pat uh hi a ci ve. Aina, tua ciangah amen i cih ding hi pah e. Tua ciangah ka cihnopna a tua a nipi ni zatsak, a Christmas zatsak inah a en RC pawlpi gen siasia cih pen piang thei lo e maw. Maw, tua pen piang thei lo e. Amau i khutkuak sung mah a kiom hinah en, amau khutkuak sung a kituang hinah en pen a khut bet khiatsak nuam cih pen hi thei lo e. Maw, tua pen hi pen yazawin a om hi ven. Cih tak ciangah tun Baptist cih khawng pen a piang masa pawl hinah Baptist bang 1700, 17th century kim khawng a hong piang ai ve. Maw, 17th century, 16th century kim pana tua pawlpi dang khempeuh te pen hong piang aih cianga RC pawlpi pen, RC pawlpi na Sunday nipi pen AD 321 a hong bawlsak inah bang hanga en RC te pen bangci dia gen siasia tu nia ka cihnopna tua ai ve maw. Amah hong bawlsak inah e nipi ni bang a um lua kisa kalsima kipai hinah. Ka cihnopna bang hiam cileh ei pawlpi dang khempeuh ci mai ninah, you can name it maw, any churches, you can name it. AGA zong inah Protestant pawlpi khempeuh bang, bang khempeuh te pen bel 1600 khit tak ciangah 1700 khit ciangah kipiang ai ve. Maw, Seventh Day Adventist bang pen 1860 pana hong piang hi pan ai. Maw, tua ciangah ci mai ninah hih Sunday pen amau hong bawl ai ve. Amau hong bawl. Tua pen in bang a nial ding. I nial theih nading om lo e. Sunday pen RC te bawl ai ve. Amau tuna yazawin khawng na sim leu cin tuna ei mi sung pen bang cia lai sim kihat lo le yazawin kan khawng kihat lo bangmah, lai kisim lo luai ciangah en i nu le pa teng bawlsak khawng kisa e maw, i pawlpi father te, i founder teng bawlsak khawng kisa inah. Tua khawng i theih mahmah ding hi a, RC pawlpi inah ko kong bawlsak hi. AD 320 le kum inah Pope Saint Sylvester khatna inah nipi ni a cih Sunday ni pen biakna ding a bawlsak hi ci. Maw, tua pen man mahmah. Man mahmah hi. Maw, tua maninah tuninah i theih ding a bang hiam cileh RC pawlpi khawng pen a thupi mahmah hi mawk ai ve. Bang hiam cileh eite biakpiak nading zong bawlsak, piangthak ten Christmas bawi i bawl theih nading khawng zong bawlsak, calendar zong bawlsak. Tua khit tak ciang bang ciam cileh a lina ah thu khat peuhpeuh na gen ding ciang Lai Siangtho na zang hiam ci tak ciang zang Lai Siangtho zong pen Greek le Hebrew maw. Lai Siangtho zong pen Greek le Hebrew, Latin paninah ong let khaksak pen ya i sanggam RC pawlpite hi ci ai ve. A man mah e, tua zong a man mah, nial thei om lo. Maw, Greek kam pana kuaman hinah tua banga amau ong bawlsak vive a kizang hinah. A hiang thu khat leuleu bang hiam cileh amau zong ong teikhia hinah Greek le Hebrew bel amau i at hi lo ai ciangah maw, tua bel amau original bel hi kei ci mai ninah a hiang inah ong teikhiatsak pen RC pawlpi ahih maninah mate amau pen mate ei khempeuhte, Christian khempeuhte i lam theih nading, hallelujah cih nading, ma tuipi khin ding, ma mualpi khin ding i cih theihna pen bang ci RC pawlpi na Lai Siangtho ong bawlsak hi ci mawk ai. Mate tua i mana tuninah bang ci ding ia, bang ia, mate i kibat lohna. RC pawlpi tawh kibat lohna om lo. Tak ciangah nute ni i cih khawng zong pen RC pawlpi ong bawl mai ve, a kipatna maw. Tak ciangah bang om lai, Easter Sunday i cih khawng, mate bang cia Good Friday i cih khawng zong RC pawlpi teng pat mai ve, ni suh hiang ni cihte khawng RC pawlpi teng pat vive. Tua ciangah tuninah bang ia i kilamdangna maw, i kilamdangna khat zong om lo e. Hinah i kilamdangna pawlkhat ten, aia pawlkhat ten dong ci tua khikhin khawng tak ciangah milim khawng, tua khawng zong pen milim biakna i cih khawng zong, khikhin i cih khawng zong pen ngaihsun taktak leng tua khikhin cih zong mataw ei khi i khin lo hanga i khin tampi tak om thei lele maw. pawlpi dangte zong i khin bang bang khong khin, gatang khin cih khong bang e a, mo kilei khong ciang zong khin thei. Tak ciangah bangci, tua milim bia cih khong zong pen ayong piuhna ci-in ah amau hong gen ahih ciangah amau cihna pen an i leisa ding thupi hi lel. Tua tak ciangin ah milim bia cih tak ciangin ah theologically takin a gen leng pen milim bia i cih lian pen tua milim mai-ah biak ngakngak hi lo zaw hi ve. Theological takin a, bangci a theology taktak sungah bun leng pen milim biakna i cih pen bang, Pasian sanga thupi zaw a na ngaihsut khat pen na milim biakna hi ve. Maw, milim biakna. Tua manin ah tuni-in ah zong amau pen milim bia hi, Mary bia hi, tak ciangah bangci Joseph i lim bia hi, tua bia hi, Pope lim bia hi i cih khong pen a taktakah amau a lim taktak a biak le zong ei Christian dangten i biak bang hiam? Tuni-ah i ngaihsut mahmah ding. I biak pen bel om thei lua. Maw, Pasian thu sanga i ngaihsut zawk, Pasian thu sanga hoih i sak zawk, mate, nipi ni kikhop ding sanga thupi i sak zawk nasep cih khong. Maw, tua milim biakna hi ve. Maw, tua Mary mai-ah na biak ngaungau lo hangin ah kikhop ni khonga sum zonga na paikhiat khong, mate, kikhop ni khonga Pasian sanga sum khong na thupi sak zawkna khong pen milim biakna hi ve tua. Tua ciangah tuni-in ah milim biakna cih khong pen lim mai-ah biak ngauhngauhna hi lo-in ah, milim biakna i cih pen Pasian sangin a thupi na sak zawk. Tulaitak bang pen Pasian sangin a fashion khong thupi na sak zawk leh, Pasian sangin a muk sanza, maw, tua tulaitak bang Zomi sungah muk sanza khong thupi sak mahmah i cianga, a min bel gen kei ni-in ah, Pasian sangin a tua muk sanza khong, makeup khong, tua khong thupi na sak zawk leh, tua tak ciangin ah Pasian thu sangin ah na kam sungah na koih ding nek le dawn khong, na pumpi hong susia thei, pumpi hong susia thei nek le dawn khong thupi na sak zawk le zong milim biakna mai. Mate, nungkum lamah idol tawh ei buai mahmah hi. Idol pen a taktakah a min hi lel in ah, idol a ci lote zong a idol nei tam mahmah. Maw, idol, inn sungah idol khong tam mahmah. Na lupna khan ah zong idol tam mahmah thei. Bang hang cih leh idol i cih pen, tu-in ah ci mai ni-in ah, na nuntakna Pasian sangin thupi na sak zawk khatkhat pen na idol hi pai ve. Maw, tua tu-in ah Christian sung bang pen bel bang hia, hih Korea ka khong en lua, suai lua, zan thapaipai en cih zong, tua zong na idol hi pai ve. Mate, tua Mary i mai-ah na biak loh hang, Mary mai-ah na kun loh hang, Joseph mai-ah na kun loh hang, tua TV series zan thapaipai a na et zong pen milim biakna mai ve tua zong. Tua pen i tel mahmah ding. Tua manin ah khat le khat pen i kimawhsakna ka cihcih mah bang, nunga ka live ah ka gen mah bang, khat le khat i kimawhsakna pen siang gen ni ci leng, en bangci dia common sense nei lo e, i vekpi a. Common sense nei lo. Tu-in ah Christian dangte siang gen ni ci leng i idol tam mahmah. Mate, pawlkhatte zong praise and worship you khong zong om lai. Praise and worship YouTube. A dang mahmah thupi sak lo, praise and worship lo tawh piang thei lo cih khong zong, tua zong i idol mai ve. Praise and worship lo tawh hunpi kipan thei lo cih khong. Praise and worship lim kei leh hunpi lim lo cih khong zong, tua zong i idol mai ve tua zong. Kisai lo e. Pasian thunek cih khong pen, Pasian thunek cih khong pen praise and worship nuam le nuam lo tawh, la hoih la hoih lo tawh kisai lo. Pasian thu limlim pen 24 hour a na nek theih ding thupi. Maw, tua bang la kisa ta leh, hymnal 10 kisa ta leh, na nek theih ding thupi. Tua manin ah, nang praise and worship lo tawh i kikhop nuam kei na cih leh zong pen, tuni-in ah ngaihsun in. Na ngaihsut ding bang kisam hiam cih leh, praise and worship you hi ta na hih ciangin, tua praise and worship pen na idol hi ta hi. Maw, kikhopna cih khong, nungzuite khong in praise and worship khong na nei lo. Maw, tua missionary te khong in praise and worship na nei lo. Amau tai kawikawi. Elijah te khong in praise and worship na nei lo. Na tai kawikawi. Pasian nasem missionary Sen gam ah, ci mai ni-in ah, tulaitak gen ning-in ah, Sen gam bang ah missionary pen, RC, i sanggam RC pawlpite pen, siang gen ni ci leng, 500 val si e ve amau. Maw, gamdang pan ka cihna, a Chinese native te hi lo lai. 500 val a si in ah, missionary te khong in ah praise and worship khong na sa manman lo, guitar khong na taih manman lo, music khong na lem manman lo. Maw, tua. Tua manin ah tuni-in ah kong gen nop ah, i Christian piangthak sungate bang ka gen nop ah bang hiam cih leh, tua praise and worship lo tawh lim kei na cih cih uh pen bel, tua pen dawimangpa khemna hi ta hi ve tua pen. Na upna uh pen bangci dia, antang cia zong om nawn lo. Maw, bangci di, hih, bangci dia, ankam tang cia zong om nawn lo ve tua pen. Praise and worship lo tawh i pawlpi nuam kei cih khong. Praise and worship lo tawh kinel kei cih khong. A bang hi a nel. Tua ciangah nidanga i missionary te cih khong, nungzuite cih khong, amau nuntakna khama thungkia inah tai inah, mataw, Pasian na sem inah a tuntunna uh a guahzut a leh inn nei lo ah a omten praise and worship khong nan, mate, tua bangah guitar khong tawh na taih man dihdih lo amau. Maw, tua maninah ka cihnopna bang hiam cih leh hoih kei, hoih lo ka cihna hi lo inah, tuninah i ngaihsut theih ding, Pasian thu a pen, mataw, Pasian thu a pen Pasian thu hi ziau, bangmah tawh kisawh thei lo. Pasian thu hi ziau. Tua maninah tuninah ka cihnopna, khat le khat pen hih banga i kicihcihna, hih banga i kigengenna pen a bulpi kitel lo lua. Mate, dena ka cih mah bang hiah sanggampa Thang Tawng inah hong gen ziau ciangah pen kei bang Zomi khempeuhte pen i mit kihong na deih e. Tua ciang RC pawlpi tawh i kibat lohna khat zong om lo. Ka siang gen hi ziau. Maw, i kibat lohna khat zong om lo. Kibang gai lel ve. Maw, kibang gai lo. Tua manin tuni a kong gen nop ah bang kibang lai hiam cih leh, tu la purgatory cih inah, pawlkhat ten ci, ei Christian dangten ah mawhsak lai a, purgatory cih pen bang hia? Tua hi, misita dingin ah thungetsakna ci. Misita dingin ah thungetsakna a cih zong amau thu ngen hi ven. Tua pen thu nget cih pen ngah ding maw, ngah lo ding cih pen bel a ngenten ngen hi lele. Tua zong i mawhsak theihna om lo hi, tua pen maw. A ngenten ngen hi ven. Ahi cianga, ahi hanga i theih ding a bang hiam cih leh, tua thu tawh kisai kong gen nop a, hih purgatory cih, bang hiam, misite ding thungetsak cih pen bel amau ngen ahi cianga, ngah ding maw, ngah lo ding maw cih zong amau zong a thei hi tuan lo, Pasian zong theihsakna a nei hi tuan lo ciang ngen ahi cianga zong en i nial theih nading om lo. Ahi hangin ah hih misi vai tawh kisai pen a thupi mahmah bang hiam cih leh kong gen nop mah tuni inah, mate, hih Lai Siangtho sung kheng i et tak ciangin ah misi vai pen, hih pen kei bang tam mu lo e. Misi pen a sih khit uh tak ciangin ah a kha vak hiam, ahih kei leh kha nei hiam, ahih kei leh misi a sih khit tak ciangin ah i kha pen vantung a tung pah hiam cih pen Lai Siangtho kei bang ka kan cianga pen tampi tak a source mu khol lo e maw. Bang cih leh hih a kha cih leuleu pen Samuel masa 28, tang 7na pan 16na sim leng pen, hiah Saul uh kumpipa pen Kha Siangtho in a taisat khit tak cianga aman bang na deih hiam cih leh, Samuel la si khin ahih cianga maw, nidanga a dotdot, a thu dotdot Samuel si khin ahih cianga, Samuel pen mu nuam hi ci ve. Mu nuam hi ci inah, a muh nop tak cianga Samuel pen zong, hong zon tak cianga, a Samuel pen a si khin ahih cianga aman hiah bang ci hiam cih leh, "Find me a woman who is medium," ci ve. Dawi aisan thei nupi khat hong zonsak unla, tua Samuel kha tawh hong kihosak in ci ve. Maw, Lai Siangtho sung i et tak cianga hih khavai, khavak cih khong, vantung gam tung maw, bang tung maw cih khavai tawh kisai pen Lai Siangtho ci mai ni inah, ei hih Christian era hih Topa Jesu sih khit tak cianga ei philosopher te i hong zop tohtoh tua khavai bel thu khat ci ni. Lai Siangtho sung ngiat a pen hih kha tawh kiho thei cih khong, kha si lo cih khong pen bel dawi aisante i nasep hi ci mawk hi ve. Maw, tua i theih mahmah ding. Hih takah na theih nop uh leh koi tak kimu hiam cih leh, Samuel masa 28, tang 7 pana 16. Tang 7na bang en leng pen, "Find me a woman who is medium, that I may go to her and inquire of her," ci ve. Tua pen, tua Saul uh inah Kha Siangtho paikhia khin. A paikhiat khit tak cianga bang ci, a Saul uh inah pen Samuel kiho nuam ahih cianga bang ci, dawi aisante tawh kidong inah tua kha tawh kiho nuam hi ci ve. Tua pen kimu inah, tua pen hong pai toto inah, Topa Jesu inah na tampi tak na hong sep khit tak cianga, i theihsa mah banga bang hiam cih leh, hih dawi vai ci mai ni inah, kha si lo cih pen, mihing khat a sih khit tak cianga a kha si lo inah, a pumpi lei a kivui inah, a kha si lo a vantung gam tung maw, koi teng tung maw, Pasian ang sung a pai maw cih pen a kitel lo thupi khat hi inah, ahi hang inah i et et tak ciang inah, Lai Siangtho sungah a formula en kik leng maw. Tuni a kong gen nop pen bel, bang ci a, kei i concept maw, kua i upna ka cih zong hi lo, kei i kanna thu tawh kong gen hi inah. Lai Siangtho sung i et tak ciang inah, Pasian in mihing a bawl tak ciang koi bang bawl hiam cih leh, tungman lom masa ci ve. Tungman lom masa inah, tungman a lum khit tak cianga Pasian inah a hu muam hi ci ve. A hu a mop khit tak cianga a living soul, mihing a tang thei hong piang hi ve. Tua ciangah Pasian formula pen bang hiam cih leh, tungman maw, bangmah ahi lo lei, tua formula le plus Pasian hu a kigawm tak ciangah mihing kei banga pau thei ve. Tua hi ciangah mihing a sih tak ciangah a formula kilehsak kik leng, a formula kilehsak kik leng, Pasian inah a hu la inah, A tak ciangah a pumpi pen bang cia le, lei sungah kia hi maw, lei sungah kivui ahih ciangah a tua pumpi le Pasian hu kikha lo pen living soul piang thei lo. Nuntakna nei thei lo, theihtheihna le ngaihsutna pen nei thei lo. Tua pen kei muhkhakna hi ve. Maw, bang hiam cih leh i formula en kik leng, tungman le Pasian hu a kigawm ciang bek a ngaihsutna a nei thei, tak ciangah mihing a tang thei le kha hong piang ahi ve. Tua hih tungman le Pasian hu a kizop ma pen kha la om lo, bangmah la om lo, tungman pen tungman, Pasian hu pen Pasian hu. Ahih ciangah hih tak gel hong kikhak ciang bek a pen bangci kha hong piang hi pan ve, kha maw. Tua ciangah i sih tak ciangah pen Lai Siangtho sung a yah bang en ni ci leng pen, dena i cih mah banga hih i sih khit tak ciangah dawi a vak thei ahi zongin ah, kha khat peuhpeuh a vak thei cih pen bel dawi nupite nasep hi mawk hi ve, dawi aisante nasep hi cih pen hih a Samuel tangthu i et tak ciangah kimu thei. Tua khit tak ciangah hih thu pen bang hiam cih leh, hih dawi nasepna i cih pen bel bang hiam cih leh, Philistine te cih khong, tak ciangah Israel mite i gam gei-a a om, mate Pasian thu um lote i zat thu khat ahi ve, hih sih khit tak ciangah kha om cih pen. Tua hi ciangah hih influence pen, hih i huzap pen hong sang mahmah in ah, hih takah bang hiam cih leh, Topa Jesu hong pian ma in ah hih Greek philosopher a cih Aristotle i cih pen bel Topa Jesu hong pian ma, BC, mate before Christ ci mai ni in ah, BC 384 ah hong piang in ah, amaute in ah hih mah hong zang in ah, hih i a philosophy uh pen bel hong deihtak in ah nasia taka hong bawl uh ahi ve. Nasia taka hong bawl in ah, ama i tabehpa ahi, mate Aristotle i tabehpa ahi Plato in zong hih theory pen nasia taka hong bawl. Tua laitaka dawi biate, tak ciang tua laitaka Christian hi lo, tua laitaka Pasian bia hi lo khempeuh ten pen tua teaching pen bel, tua thu kihilhna pen a um uh ahi ve tua laitaka. Tua mana hih Socrates i theory te zong bang hiam cih leh, hih Buddha te i upna mah hi ve. Tuna hong gen suk ni ci leng, hong gen suk ni, hih kha si lo cih pen, no, kha si lo cih pen ei Christian te tawh a dangte khempeuh kibang hi ta hi ve. A dang khempeuh kibang hi ta hi ve. I kibat nop lo a kibang hi ta. Bang hiam cih leh Buddha ten zong pen mihing a sih tak cianga bang cia ak piang ding maw, bawng piang ding maw, amau afterlife ah kikhel, kikhel tohtohna nei maw. Tak cianga a thupha ngah mahmahte le piakkhiatna hat mahmahte pen bangci amau zong vantung gamah a bongah a tung. Tua zong pen a si lo ahi ve, sih khit tak cianga a si lo ahi ve amau zong. Tak ciangin ah Hindu te zong pen tua dan mah, mihing a sih khit tak cianga si lo mah hi veve. Tak cianga bangci Buddha te zong sih khit tak cianga si lo. Tak cianga paganism i cihte zong sih khit cianga si lo. Greek te amau hih bangci paganism te zong amau i idea tampi tak pen tuni-in ah kei hih laibu ka sim tak cianga a thei ka hi ve. Maw, hiah. Hih laibu, hih pen, hih laibu pen a mawkmawk a Sia Kap Pi at te pawl hi lo maw. Hih pen bang hiam cih leh Oxford Studies in Historical Theology te at ahi ve. Hih pen bang hiam cih leh The Reformation of Suffering ci-in ah Pastoral Theology and Lay Piety in Late Medieval and Early Modern Germany ci. Tua ahih manin ah kei bang tu-in ah bang sim ka hiam cih leh Ancient Pagan Consolation ci. Nidangin ah Pasian thu um lo ten koi bangin ah kihehnem hiam cih thu pen ka sim tak cianga maw, tampi tak ka sim tak cianga bang hiam cih leh, aw, hih mihing khat a sih khit tak cianga a kha om, a kha Pasian kiang tung ahi zongin ah, koikoi hell tung ahi zongin ah, bang hiam i cih pen bel bang hiam cih leh hih nidanga dawi biate i hong huzapna na hi mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Buddha ten zong hih mah um, kha si lo mah ci. Hindu ten zong kha si lo mah ci. Tak cianga bangci Plato in zong kha si lo mah ci. Tak cianga Aristotle ten zong kha si lo mah hi ci. Tua hi cianga hih i Christian sungah tu laitaka i upna, mate, mihing i sih khit tak cianga kha si lo hi i cih pen bel kei bang cianga kuamah a mawhsak zong keng maw, tuni kuamah zong mawhsak keng. Hih zong ken kei theih thu khat, kei i muhkhiatna, laibu ka simna, tak ciangin ah philosophy khong ka simna thu panin ah hih kha si lo thu pen bang ci hiam cih leh, hih dena hong patkhiatna Saul in ah, mate, Saul in ah, Samuel masa 28 tang 7na a gen mah bangin ah, "Find me a woman who is medium." Bang gen a, Samuel tawh kimu nuam, Saul pen Kha Siangtho in a taisak khit tak cianga Samuel a si khinsa tawh kimu nuam ahih cianga hih dawi nupinu kiang zonsak in a ci. A cianga tua pekpek a hih khavai pen bel a thup bangci dia, hih amau i gam, Israel te gam kim khempeuh a dawi biate, kau biate i upna hi khin ahih cianga, ci-in ah hih upna pen ei Christian te zong pen hih philosophy na pen hong huzap mahmah ahih manin ah Aristotle te zongin ah Hih Plato te zong in ah tak ciang a, a tuamtuam hih paganism te i philosopher hi Cicero te pawl, mate, tak ciang a Seneca cih te pawl in ah hih khasi lo thu pen bel tampi tak hong gen hi mawk ahi ve. Tua manin tuni in ah Christian ten, mate, tuni in ah i ngaihsut mahmah ding gen ning ei. Hih khasi lo cih pen en um ding maw? Khasi lo cih pen. Bang cih leh Lai Siangtho sunga, Genesis sunga formula pen bang hiam cih leh, Genesis sunga formula pen leitang le lei le a pawng kha a kigawm tak ciang a tang thei le ngaihsutna nei ve. Tua manin Lai Siangtho sungah zong bang ci, mihing a sih tak ciangin ah bang ci a, a pumpi lei a ciah in ah, a kha i cih pen hi Pasian hu pen a Pa kiangah ciah kik hi ci ve. Tua ciah kik i cih zong pen bang ci a, ngaihsun taktak ve ua, tua a kha bek zong pen in ah ngaihsutna nei thei lo ve. Pasian hu ahih ciangin a hu sungah pai kik maw, ahih kei leh Pasian kiang ciah hi lel in ah. Hih, mate, a formula taktak tuni in ah ngaihsun kik ni. Maw, a formula taktak ngaihsun kik ni. Bang cih leh hih, tuni in ah leitang le kha a kigawm tak ciangin a pau thei le mihing a nungta thei le kha a piang pan ve. Hih tak a kikhen loh tak ciangin kha zong a koi ta tung cih en thei tuan lo. Pasian hu ahih ciangin, Pasian hu hi lo. Hu ciah i mut tak ciangin i huih koi ta tung hiam thei lo. Tua manin Jesu nih veina hong pai kik ding pen i lametna bang hiam cih leh, Jesu nih veina hong pai kik tak ciangin, mate, mi siangthote hong thawh tak ciangin, tua Pasian hu le Eden huan sungah, mate, tua leitang le tua tungman le Pasian hu hong kikhak kik a, mihing a nungtang pian mah bangin, Jesu pai ciangin, mate, tua a sisa bangmah a thei lo, ama pumpi le tua Pasian i hu pen hong kisawh kik tak ciangin, maw, Pasian hu pen kisawh kik tak ciangin, a nungta le a ngaihsutna nei thei hong piang ding pan hi. Tua ahih manin tuni in ah ngaihsun ni. Tuni hi taka Lai Siangtho sungah zong en leng, hi taka Lai Siangtho sungah en leng, Lazarus thu en ni. Lazarus pen a sih khit tak ciangin ni li tak ciangin tho ahi ve maw. Ni thum khit ni lina a tho pan ahi ve. Tua ciangin a sih khit tak ciangin a ni lina tho in ah Jesu in ah va phong. A va phot tak ciangin bang ci phot hiam cih leh, Lazarus hong paisuk in ci lo ahi ve, hong paisuk in ci lo mawk ahi maw. Hong paisuk in ci lo in ah tak ciangin Lazarus aw, han sung pan ah hong paikhia in ci ahi ve. Tua tak ciangin Lazarus pen hong tho in ah, a ni li sungah pen vantung gam a tung khin hi leh, ngaihsun uh. A ni li sungah vantung gam tung khin hi leh, Lazarus a nuntak kik ciang, a, kei paradise a pai in ah tua ci in ah, tua ci in ah Pasian tawh om. Lazarus in ah a gen ding tampi tak om ding. Ahi na. Tua zong khat kingaihsun thei. Maw, Lazarus pen vantung gam tung khin hi leh, hong kilehsuk kik hi leh pen, Lazarus in ah pen a gen ding tampi tak om ding. Tak ciangin bang ci hiam cih leh, hiah Ecclesiastes sungah bang gen hiam cih leh, "For the living know that they will die." Mihing a nungtate in ah sih ding kithei, ahi hangin ah, "But the dead know nothing." A siten bangmah thei lo hi ci ve. Maw, tak ciangin a siten bangmah thei lo i cih in ah, mi na nekna dawnna cih khawng zong thei nawn lo cih hi mawk in ah, tak ciangin ah mun khat a om lai. Topa Jesu zong a sih tak ciangin maw, Topa Jesu zong a sih tak ciangin tuni a i theih ding a bang hiam cih leh, Topa Jesu zong hong sih tak ciangin ni thum khit tak ciang tho in ah, hi tak a bang ci hiam cih leh, hih Magdalene Mary kiangah bang hiam cih leh, "Kei hong lawng kon," ci ve. "Kei hong lawng kon, kei vantungah ka Pa kiang kah nai lo hing," ci ve. Maw, "Kei hong lawng kon, vantungah ka Pa kiang kah nai lo hing," ci ve maw. Hi tak a bang ci hiam cih leh, koi tak a kimu thei hiam cih leh, Johan lian 20, Johan lian 20, tang 17 na sung bang, Jesus says to her, "Do not cling to me." Kei kiangah hong kingam ken, kei hong lawng kei un, bang hiam cih leh, "I have not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, 'I am ascending to my Father.'" Kei pen vantungah kah nai lo hing ci ve. Tua manin ah Jesu a sih ni pen Friday ni hi in ah, Sunday ni tak ciangin hong thawh tak ciangin Jesu in zong bang ci a, "Kei tho, kei vantung kah nai keng," a ci ve. Bang ci a, Jesu vantung kah pen bang ci, ni 40 a nungzuite tawh a kikholh khit tak ciangin ah, ni 40 khit tak ciangin Jesu pen vantungah a kah hi pan ve. Maw, ni 40. Tua manin ah den a ka cih nopna bang hiam cih leh, tu in ah conclusion. Hi in ah, sanggam RC te pen bang hangin ah en mawhsak, bang hang mawhsak? I upna kibang lo om lopi. Mihing, misi a sih tak ciangin zong a kha om hi, a kha ding thu kigetsak thei hi, amau a ci hi in ah, a kah thei taktak ding maw, kah thei tak lo ding maw ci mihing ten thei lo, tua bel amau i, bang ci dia, amau hoih ding a maw, a hi thei ding a, amau upna tawh a nget hi lel lai ve. Tua pen kha a si lo mah ahih ciangin a tunna hoih hen ci a a ngetsak uh. Tua leh ei Christian dangten zong ei le bang ei a kikhaihna, ei zong i sih tak ciangin vantungah Pa kiang tung hi ci ei ve. Kikhai tua a kibang mah e, ei tawh a kibang mah. Ei tawh kibang mah. A si lo mah hi ve. I sihsak lopi en zong. Maw, tua bang na, dena cih mahmah Christmas zong zang khawm liailiai. Maw, nuamsa mahmah. Tak cianga RC, sanggam RC teng bawlsak bang ci. Sanggam RC teng bawlsak nipi ni zong zang khawm liailiai. Nuamsa lua, kalsim bang a pai praise and worship amau sang bang nuamsa zaw lai hi lai ve tun maw. Ei bang praise and worship tawh bang tawh biakinn ah bang ci dia program khong tam mahmah en, en nuamsa mahmah en maw. Ina amau sang bang ei bang, ei nipi dan khat a, a tuat zaw ei ve, ei bang maw. Ina kikhai lo, ya sanggam, hi kong gente pen kei gen hi lo maw, ya sanggam pa RC, John Thang tawh gen hi. Mete nipi ni zong amau hong bawlsak AD 321 a, amau hong bawlsak. Siang gen ni ci leng, tua ma khempeuhte pen bel, nung nipi a ka gen mah bangin a Sabbath a kizang maw, Sabbath a kizang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sung en leu cin, Jesu zong a ngeina bangin a Sabbath ni pai hi. Sabbath ni in a biakbuk pai hi. Tak ciang Paul uh zong, Google ah na search in la, Lai Siangtho mun na zong leu cin, Paul uh zong a ngeina bangin a Sabbath ni in a pai hi. Maw, tak ciang a pawlkhat ten ci, Paul uh le a nungzui ten ya sum donna khong a nei, lawmbawm donna, lawmbawm don cih bel ei zong i biakinn khong a zong lawmbawm don pen bel Sunday ni bek a i don loh pi maw, tua kal sung khempeuh zong lawmbawm a kidong thei e. Tak ciang tithe piak cih khong zong tu zong online vive hi na, kei bang tithe ka piak tak ciang a Saturday ni a pia tuan lo e. Ka man hunhun tak ciang a Sunday ni a zong online pan a phek cia pe, i bank account pan a kipia ziauziau lel ve. Tua lawmbawm don le don loh khong tawh pen tua nipi ni hi, nipi ni lo hi cih tawh kisai lo e maw. Tu hun tak ciang a ngaihsunsun leng, ei biakinn a zong pen lawmbawm don pen bel Sunday ni mah a zong a kidong zong om inteh, Friday ni a kidong zong om inteh, Tuesday ni a zong nupite man hunhun a kidong thei hi leng maw, tua pen huhna hi na. Cih khong zong tampi tak om na, ka cihnopna bang hiam cih leh, RC pawlpite pen ken ka zahtakna bang hiam cih leh maw, tuni na Christian dang khempeuh ten i theih ding bang hiam cih leh, RC tam a dangten pen ka zahtakna bang, amau Sabbath ni panin a ko Sunday ni a ko khel ung ci ziau lele, siang mahmah lele, tua pen amau khel ung ci lel, bangmah piahtana lo ve, tua pen ken zong piahtana nei sa, amau khel ung ci e cia, Kam Khen in a gen mah bang, a gen masasa a hampha cih dan a, amau gen ei ciang a, a hampha hi lo. Amau khel takpipi, tak ciang a Yazawin khong sim leng zong amau khel mah. Ei ciang a, AD 321 a, amau ong khel maw, Sabbath ni panin a Sunday ni ang khel. Tua tak ciangin a Augustine i cih zong pen tua emperor, tua emperor pa pen bang cia, AD 303 pan a Augustinian Empire, Augustinian i cih pen 303 pan a 350 cih khong khat sungah, ama uk sungah ve, ama emperor a pianna sung hi na. Tua sungah Sabbath ni pen, ci mai ni na, nungzuite na tampi tak ong sep tak ciang a, mete Christian tampi tak ong piang ai ve. Christian tampi tak ong piang hi na, ong pian tak ciang a pen, nungzuite thugenna le, nungzui tampi takte i thugenna hangin a, hih Roma sung mahmah zong, mete, Roma sung mahmah zong Christian tampi tak ong pian tak ciang a, ken Yazawin, Augustinian i Yazawin pen hiah commentary a ka sim le bang hiam cih leh, hih Augustinian i cih pen Christian amah a piang hi lo. Christian piang lo. Ina hih pen controversy, pawlkhat ten bel a piang ci. Pawlkhat ten, mete Yazawin kam taktak ciang ten bel Augustinian, Augustine pen bel Christian piang taktak hi a ci pawlkhat om. Pawlkhat ten piang taktak lo hi ci. Bang hang hiam cih leh a nu pen Helena a cih pen Christian te ciang a maw. Church history khong na sin ua le Helena cih pen Christian te ciang a nu hangin a Christian thu bel thei hi cih khat ai ve. A hangin a tua Augustine leuleu pen Christian piang hi cih pen controversial. Hih pen a kitel lo thu in a hiang. Hih Augustine leuleu pen Christian te pen aman thu ong pia ta. Bang hang hiam cih leh mi tampi takte Christian pian tak ciang a Christian te thu ong pia. A hiangin a amau Roma gam pen bel dawi. Hih paganism ai ve. Maw ya. Hih dan a lai ka simna maw paganism. Hihte a kisim Oxford pan a laibu thohte bek ka sim kai ve maw. Hi na, bang hang hiam cih leh amau pen paganism hi na. Paganism te le hih Christian te pen gawm kei le ama i gam sungah, ci mai ni, ama gam sungah buaina piang ding hi ta. Christian te le pagan, mete, dawi biate le Christian te pen kido nading om ta. Maw, tua takah, bang ci dia, Christian te zong tam, dawi biate zong tam ciangah, tua pen a senpi theih nading ci e ve aman. Maw, a lai sungah bang hiam ci. Tua khempeuh aman a senpi theih nading a Augustine in a ama khan sungah pen hih Christian te le dawi biate a kigawm theih nading a ci e ve. Tua pen hoihtak Yazawin a ka sim ai maw. Ka mawk gen hi lo. Na deih ua le tua zong a ling khah ding. Tua bang hiam cih leh aman Augustine pen hiah Greek te maw, hiah hi lo, Roman, Romans te. Ai ciang a Topa Jesu a thatte amah pen. Tua ciangah ama gam sungah zong Christian te tampi tak piang, amau i gam veng khawngah zong Christian tampi hong pian tak ciangah hih dawi biate, tua laitaka hih Rome gam ah pen amau pagan ci-in ah amau ni biate ve, ni bia hi ve amau. Maw, ni biate. Ni biate hi-in ah tua ni biate'n pen bel sun a cih, mate, Sunday a cih ni a bia hi ve. Sunday ni taka hong bia ahih ciangah tua teng pana Christian te tawh koi bang kipawl thei ding. Bang hang cih leh a gam uh pen ama emperor, ama kumpi a sep laitak ahih ciangah a gam uh pen a senpi theih nading le a gam uh pen hoih taka a run theih nading, bangmah buaina om loh theih nadinga hih ni biate le, mate, Christian te pen hong sutuah in ah aman eite in ah Pasian bia khawm thei hi hang maw, Pasian bia khawm thei hi hang ci-in ah aman ama hun sunga dena, bangzia i sanggampa John Thang Tawng in ah hong gen mah banga AD 321 Augustinian i emperor sep sunga hih Christian te le ni biate pen hong kilomsak in ah tua tengah pen ni biate i biak ni ahi Sunday ni a, mate, Pasian biak ni ding in ah hong zang uh hi. Tua pen amau i ngaihsutna masak. Tua zong bang hiam cih leh a tua kawmkal ah a thu hoih khat ah bang hiam cih leh Topa Jesu hong thawh ni zong hi sawnsawn lai ciangah a vekpi a a senpi dinga, mate, na khempeuh pen hih Augustine in ah hong bawl ahi ve. Ken hih pen bangci dia, ken ka langdona hi lo, RC te ken ka dona zong hi tuan lo, ken hih pen kei i muhkhakna maw, yazawin pana ka muhkhakna tuni a ka gen ahi ve. Maw, nong mawhsak nop bua leng mawhsak ding, nong tai nop bua leng tai ding. Ahi hang ken hih banga ka muh ahih cianga, ahi hanga ken RC te mawhsak hi lo. Amau pen bangci dia hangsan taka ko ka khel uh hi a ci ve. Maw, ka khel uh hi ci cianga khel hi lele tua pen amau khel, ei zong khel kei uh teh i cih theihna om lo e tua pen. Maw, tua hi ve kei tuni a ka cihnopna. Tua manin ah ka cihnopna tuni ka mawhsak pen bang hiam cih leh ei Protestant teng ahi ve kei mawhsak nopna. A tua RC te i hih loh peuhmah en i hih om lo. Misivai zong a kha si lo mah hi veve. Tak ciangah bang Christmas zong zang veve. Tak ciangah Easter Sunday khawng zong zang veve. Tak ciangah bang Good Friday khawng zong zang veve. Tak ciangah bang i zat, tak ciangah Mother's Day khawng zong zang. A tuamtuam zong zang veve. A banga RC te tawh kilamdang hi hang, kilamdang hi hang cici hiam tua hi ve kei ngaihsun. I kilamdangna khat zong om lo e. Dena kong gen mah banga khikhin cih khawng, lim cih khawng zong dena ka cih mah banga amau physical a lim a bia hi le zong bia ci mai ni. Ahi hanga ei Christian dangte zong pen idol i cih limlim pen Pasian thu sanga i thupi simsak zawk. Zan thapaipai a TV series Korea ka na et zong tua pen na idol hi tai ve. Maw, zan thapai a bangci dia BTS khawng na et et le zong tua zong na idol hi tai ve. Tua zong dena ni cia RC te na mawhsaksak uh hanga milim mai a bia hi na ci uh hanga tua zong no milim a bia bia hi ta na hi ve uh. Tua manin ah Pasian thu i cih pen hoih taka common sense tak tawh ngaihsun leng maw. Tuni in ah khat le khat i kimawhsaknate zong a mawkna hi ta. Maw, tuni a pawl dangte zong siang gen ni cia Sunday ni a Protestant dangte zong pen Sunday ni peuhmah in ah no hoih takin ah zang lo. Pawlkhatte bang nasep ni a zang e, ken thei lel e. Tun Australia khawng, US khawng bang double pay a zah nih a zah thum kipia i cianga nasep tai mang e. Maw, tua hi lel e cia tua zong na idol hi ta hi ve tua. Nasep pen na idol hi ta. Milim mai a na biak lo hanga tua zong milim mai a bia hi ta na hi ve. Tua hi cianga tuni in ah ka cihnopna RC te pen tuni in ah credit piak ding. Maw, credit pe limlim ding. Sanggam RC te limlim credit pe ding. Amau bawl ung ci lel e. Siang gen e. Ei a dangten pen thei kei leng, amau i pawlpite pat dan lulu, ei theologian te pat dan lulu, ei i bang hem, ei i mite pat dan lulu, ei i siate, AG siapite hong pat khak lulu, mate Sunday siangtho ni cih khawng, Sunday ni biakpiak ni cih khawng, Christmas khawng ei pat lulu hi lo. RC ten hong bawlsak vive hi na. Tuni in ah amau credit pe lel un, gen siasia nawn dah un a ci ka ve. Maw, gen siasia nawn dah un. Credit pe ding. Maw, i kibat lohna om lo. Dena ka cih purgatory i cih, misite a ding thungetsak i cih zong si lo i cih a thungetsak thei hi lel e. Mihing si taktak le thu kingetsak ci om nawn lo e. Maw, tua cianga en zong bangci si lo a vantung gam tung ci veng. Tua zong ei tawh a kibang hi lel e, a si lo. Maw, tua manin ah leitung a biakna khempeuh paganism ahi zongin ah, Hindu ahi zongin ah, Muslim ahi zongin ah, a tak ciangin ah bang ia, Buddha ahi zongin ah, Buddha te bangin ah bangci, hih Hindu te in zong bangci, mihing a sih khit tak ciang si lo hi cih pen ei Christian te bek hi lo maw, ei Protestant te bek hi lo, a dang khempeuh ten zong a ci gai. Hi na, ahi hanga kei muhna hong gen leng, ken bel Genesis sunga formula pen bang hiam cih leh, leitang le kha a kigawm tak ciang baka a tang thei ngaihsutna thei om. Hih leitang le hih leitang ahi i pumpi le Pasian kha hong kikhen tak cianga A lei zong a lei a ciah, hih Pasian i hu zong Pasian hu a ciah hi lai lai ve. Hih tak gel a kigawm tak ciang bek a ngaihsutna thei le kha nuntakna om thei pan hi na. Tua lo peuhmah hih tak gel kigawm lo a, na a kikhen tak ciang a, a kha zong tang thei tuan lo, ahi a lei zong tang thei tuan lo. Tua pen a formula hi ve. Genesis i formula hi ve maw tua pen. Tua mana Lazarus zong pen ni li khit tak ciang a hong tho, aman vantung gam ka kah hi ci lo. Jesu in zong pen hong thawh tak ciang a vantung gam kah nai keng, mate Mary kiang in ah kei ka pa kiang pai nai keng, hong lawng kon ci ahi ve. Ci khawng hi mana tuni in ah tua pen kei i sandan maw. Hi na, na san nop vua le zong no thu, tua pen no san theih. Tua mana mihing i sih i tak ciang in ah, mate, sicip hi ziau le maw. Ya, Ecclesiastes tung a gen mah bangin ah, for the living, Ecclesiastes 9:5 pan a 7 na gen mah, for the living know that they will die. Mihing a si nai lo ten si ding cih kithei, ahi hangin ah a si khin ten bangmah thei nawn lo hi, a cih pen Lai Siangtho sung gen hi mana tuni in ah mihing i sih khit tak ciangin ah bang hanga Jesu nih veina hong kumna kisam. Tua Pasian hu le tua lei sunga i tuh ahi lei i pumpi pen Adam le Eva a bawl dan mah a Pasian hu hong pai kik ding in ah tua lei sunga om a muatsa tua leitang khempeuh hong kikhak tak ciangin ah mitphiat kala eite pen mihing a thak hong piang kik a Pasian tawh a kimu ding te vive hi hang cih pen i upna hi. Maw tua manin ah tuni in ah Pasian in ah khat le khat kimawhsakna hi lo tu nem maw. RC te zong pen mate a hoih theithei ding a hong bawl uh mate. Dawi biate, pagan te tawh mate Pasian bua biakpiak theih nading mate Sunday san ni biakpiakna a nei hi den a, bangci dei a paganism mate dawi biate tawh zong i biakpiakna i bawlkhop theih nading a amau hong lomkhawm in ah Sunday ni a biakpiak theih nading hong bawl uh. Hi mawk ahih ciang a mate tua zong pen a thu hoih khat hi mawk ahi. Tua hi ciang a ka cihnopna amau pen siang gen lele, siang gen lele cia tuni in ah ei Protestant dangten i mawhsak theih nading thu om lo. I mawhsak theih nading thu amau gen. Ei dangten pen gen ngam lo e. Thei kei leng ka nu, i nu le pa le i AG siapite bawl dan lulu bang lulu. Ka cihnopna bang hiam cih leh ei a dang khempeuh Martin Luther le Calvin te i hong pattahsa vive. Tuate i hong inntuansa vive i hih ciangin ah tuni in ah mate ကိုယ်စီးတဲ့မြင်းကို ကိုယ်စီးတဲ့မြင်း အထီးနဲ့ mah i theih ding thupi. I tuan sakol pen a nu maw a pa maw cih i theih ding le RC te pen, sanggam RC te pen zahtakna pia un, pia ni. Bang hiam cih leh amau i hong pattahsa vive hi ci-in ah tu-in ah gen nuam ing. Ahi hangin ah i theih ding khat ah bang hiam cih leh Pasian thu pen kan toto ding. Pasian thu pen kan toto ding. Lai Siangtho sungah bang dan a at hiam, bang dan hiam, mihing i ngaihsutna tawm khawng tawh hi thei lo. A tawpna khat gen lai ning. Hi-in ah Abel le Cain mate, Abel le Cain te pen Pasian in biakpiakna hong bia un ci a ve. Biakpiakna hong bia un ci a, biakpiakna pen Pasian in a hilh dan pen bang hiam cih leh tuuno that ding in ah biakpiakna nei ding a ve. Tua pen Pasian i hilh dan a ve. Tuuno thah cih pen baih lo e. A sisan khawng bang khawng kei bang keel khat thah ding zong haksa sa mahmah, haksa mahmah a ve. Tuuno thah ding tawh biakpiakna ding. Ahi hangin ah bang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Cain in pen bang ci, Pasian in a ci hang a, Pasian in thupha hong piaksate ve ni a, ka umte zong hoih mahmah, ka maite zong hoih mahmah. Tak ciang a, ka apple te zong hoih mahmah. Hihte Pasian piaksa vive hi e, hoih mahmah, Pasian phat leng, Pasian deih veve hi, Pasian hi. Cia aman tua a neihsa singgahte tawh Pasian a biak tak cia bang ci, Pasian in a sang lo hi. Maw, Pasian sang lo. Tuni in ah Pasian in thupha hong pia mah inteh, Pasian in ah kal sagih sungah ni khat ni pan a ni sagih ni sung pen Pasian thupha hong pia mah, ahi hangin ah Pasian in ah bang ci, ama hong gen khat om liuleu ahih manin ah tua zong i ngaihsut mahmah ding maw. Kibia thei, kei zong nisim in ah worship bawl den, zingsang sim in ah devotion bawl den ing maw, nisim ah kibia thei, ahi hangin ah den a ka cih mah bangin ah Pasian in ah tuuno tawh kei hong bia un a ci Pasian hi maw. Ama cih khat pen a ci hi. Maw taw. Tua manin ah ama cih khat a ci Topa ahih manin ah bangzah ta haksa mah ta leh, mate, tuni in ah keel, mate, hi a Abel in ah a tuu zong that kul lai, bang zong that kul lai, sisan nei nai tawh namsia thang nampi tawh, tua Pasian in pen tua deih zaw ahih manin ah Abel in ah Pasian a bia hi. Tua manin tuni in ah Pasian a deih zawk leh, a deih zawk leh tuni in ah i biak ding thupi. Hoih e, hoih e, mi khempeuh lungnopna a Pasian thawh, Jesu thawhkikna cih khawng tawh zong hi thei mah inteh, ahi hang tuni in ah i ngaihsut Pasian in a cih khat pen a ci Topa ahih manin ah tuni in ah, mate, Pasian in ah bang ci a leh, Samuel kamsang pan ah bang dan a na gen hiam cih leh, Samuel kamsang pan ah, Samuel in ah Saul uh kiangah Pasian in ah, mate, biakpiakna sangin ah thuman za, thumanna deih zaw Pasian hi. Maw, Biakpiakna pen kipia thei mah e, ahi hangin ah thumang na hiam, tuni in ah i kitel ding thupi mahmah. Na thuman ding pen thupi mahmah. Maw, Pasian in ah a hoih zaw cih khawng, mihingte muh khawng a hoih zaw e, tuni zong nuam mahmah e, tuni zong kha om mahmah e cih khawng tawh kisai lo. Nuam le nuam loh tawh kisai lo, tuni in ah Pasian hong cih khat ahih kei leh maw, tuni in ah Pasian a deih tuan lo hi. Thumanna a deih zaw hi ve Pasian in ah. Ei worship khawng, ei praise and worship khawng thupi mah. Ahi hang Pasian in a deih zawk pen na lungtang le thumanna a deih zawk Pasian ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho sung hoihtak en phak kik in ah thuman sawm ding hi limlim e Khristian te pen. Tua manin ah Cain in pen bang ci, kei i mehteh mehgahte zong Pasian hong piaksa mah hi ven. Tua hi ve tun Khristian te zong i ngaihsut tua ta, Pasian in a bawlsa hi ven ni khempeuh. Pasian in ni khempeuh bawl e, hoih mah e. Maw, Pasian in ah hih singgahte zong a bawl mah hi ven ci ve Cain in maw. Hih tawh bia peuh leng Pasian in hong sang lel in teh a ci ve. A cih tak ciang aman biakna tau a cian tak ciang bang ci, ama Pasian in ah na sang lo. Maw, bang ci, Pasian in ah tuuno tawh hong bia un ci ven. Tua manin ah hih biakpiakna i cih pen thupi mahmah. Maw, biakpiakna i cih limlim pen bel Pasian in ah ahi milmial khawng a Pasian in ah hong gen lo. Pasian in ah tua hi thei zaw cih khawng option khawng Pasian hong pia lo hi cih pen tuni in ah i tel mahmah ding leh. Pasian thu sungah hih zong pen kei upna hi in ah, no na san theih kei uh a leh no thu maw. Ken no tua no kong mawhsakna hi lo. Maw, ken Pasian thu ka gen ahih manin ah tuni in ah hih zong hong ngaihsutsak un. Maw, Pasian in ah biakpiakna sangin ah thumanna deih zaw hi. Maw le, Pasian in ah a hoih mahmah singgahte, a hoih mahmah nite sangin ah Pasian in ah tuuno tawh hong bia un a cih leh tuni in ah tuuno tawh i biak theih pah ding pen thupi mahmah hi cih pen tuni in ah gen ning in ah, tuni in ah sanggam RC te tungah lungdam mahmah hang. Bang hang hiam cih leh amau na khempeuh mate, tu in ah Protestant pen leitungah Christian pen billion 2 bang kiom ding hi ta. Tua khempeuh te hih biakpiak theih nading in ah tu in ah hong bawlkhiatsak tampi tak ci mai ni in ah, Christmas khawng tak ciang, Easter Sunday tak ciang, Good Friday khawng tak ciang ah tuamtuam, pawi tampi tak pen amau i hong bawlsak vive hi in ah, tuni in ah Protestant maw law, a kicite in ah khat veivei lungdam ko bek un, amau kiang zong lungdam ko un cih hong gen nuam ing in ah, Pasian in ah mate, ei pen journey ei ve. Ei zong kei theih zong tu in ah a man pen cih zong hi tuan lo, ken zong study toto lai ding, hih bang a laibu khawng sim toto lai ding, a man zaw om leh zong ki-share zel in ah Pasian tawh kinai semsem theih nading pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh eite pen vantung gam tum nuam vive i ciang ah khat le khat zong kisawn tuk ding zong hi lo, kimawhsak ding zong hi lo. Ei pen Pasian gam tung nuam vive manin ah study toto ding. Mate, ko upna bek man pen hi cih zong pen kei bang tu laitak ciang Seven Day ka hi hang a ken tua dan khan uh nai lo. Laisim, Seven Day lo laibute zong ken tampi sim. Seven Day laibute bang ken sim nawn lo hi zaw lai. Ka laibu neih khempeuh bang Seven Day lote laibu ve, philosophy cih khawng tak ciang a bang tuamtuam hi a, bang ci dia hi, ei church father te lai a te vive ken sim maw. Hihte sung pan a i et tak ciang, tak ciang paganism cih khawng, Roman te i biakpiakna koi dan hiam nidang in ah cih khawng, tak ciang a Augustine pen bang hiam cih khawng zong toto leng Pasian in thuman pen hong pia toto ding hi cih pen kei lametna hi. Tua manin ah tu in ah a za ngai khempeuhte tu in ah kong sukkhakna om leh zong maisak un. Maw, ken bangmah kong mawhsakna zong om kei. Tuni i upna ciat a kipai phot hi. Ahi hang a i upna pen tua ciang ah khenbit lo a, mate, hih ciang bek ah koih lo a zong toto lai in ah Pasian tawh a kalsuan to theithei ding in ah pawlpi khempeuh, Pasian thu um khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen ci in ah tu in ah hih teng panin ah hong nohsa ding. Lungdam mahmah ei, Topa thupha na vekpi tung in ah.